Es nyob ib leeg kaj siab lug no, tso zaj nkauj twg los kho siab. Ab mam, nag ntaug tuaj lawm los sav, zaum no mas yuav mag kuv muab txhom ua txiv ntag lauj. Tam sim no npawg Hmoob thiab npawg Mab raug poj dab Mooj mus yuam kev lawm, thiab ua kom nkawd muaj lus sib cav sib ceg. Ces tom qab ntawd nkawd mam li rov qab los, poj dab thiaj yuav tau ntsib nkawd dua ib zaug ntxiv. Has mees, xuab moos khoom mees nis pis kab laas lawm tis, phaj hauj mas loos thaaj a ni no. Mees mees me, qhub koj npaj mis, hwb koj npaj mis, mis tej npaim nyaj kab tooj maij a ni. Npawg Mab, qhuaib khwv qhuaib ni cwj npab qhuaib dis pas dais thiab na. Qhuaib khwv mas nam qhuaib phoj qhuaib ni tib kib tib kib tuag thij phoj qhuaib nyeeg npab thaaj khwb xa va pub nej. Cov heev qhuaib ni cwj dai dis txhaj dais vas. Au, khwv mees cwj npab dis mees phaj xu hau mas hej nyaab na. Qhov thauj las lais dab npawg Mab na, mees ni khwv xwb khiaj heev no. Mees npaj hais kuv khiaj dab caj dais no. Mees phaj kuv mas kais npaj kais ni. Xoob xiab kuv tseem qhaj muab kuv ni yaj tij qus lawm dais ni na. Mees yaj diaj kab kuv npam, mees hu ua a ni me Hmoob teb Hmoob chaw lawm dais. Cov cuai mas noj noj ib mees hab na. Neb kab mas vau thaj thais kuv nab pas nab no. Khwv mees ni nyem thaaj hu vij xas kuv dis pas dais no. Mees ni, kuv mas txuam hais mees ni, cwj kuv ni pem toj los tib vib lawm. Ples laj. Kuv nyo lawm, kuv nyo lawm. Me nyuam koj qhuaib qhuaib phuj qhuaib cas pais me. Mus nyo lawm koj dis, pais toj na. Ab, twb tom ntev luaj no lawm es cas tsis pom nkawd los li ne? Ub, ntshe kuv yuav tau ua kom kuv zoo zoo nkauj es ib pliag nkawd los pom kuv nkawd thiaj li nyiam kuv. Ab, kuv yuav ua li cas ne? Aw, kuv nco qab tau lawm os. Puag thaum ub es kuv tseem ua neej nyob, peb twb mus saib lawv xeem niam nkauj ntsuab nram Vias Cas puag nram lawv lub nag xiaub es lawv twb ua li no xwb los sav. Tab sis yus daim yog dab lawm tiag tiag, txawm yus ua niam nkauj ntsuab npaum cas los luag yeej ntshai yus. Kuv mam li cia koj mus nyo neeg dua ib zaug ntxiv, kom koj tau mus ntsib tus neeg koj hlub. Ua, yog li ces ua tsaug nawb, es koj yog leej twg os? Kuv ces yog tus tsim koj ntag hos. Ua, kuv rov qab tau los ua tib neeg dua ib zaug ntxiv lawm os, zoo siab heev lawm lauj. Nyob zoo os leej muam, koj yuav mus dab tsi os? Kuv yuav mus teb xwb os, es neb tuaj mus dab tsi, neb ho tuaj txog ntawm neb thiab na? Wb yuav tuaj mus yos ua si puag pem lub zos qab ntug kawg na, es koj puas paub lub zos ntawd os? Auv los, lub zos qab ntug kawg ces twb yog peb lub zos ntag las mas. Yog li ces thov koj pab qhia txoj kev rau wb mus thiab os. Peb lub zos ces nyob tom ntej tod xwb os. Li ntawd ces ua tsaug os leej muam. Npawg Pov Dub, cas tav no koj ob tug npawg tseem tsis tau tuaj txog thiab, qaug cawv heev lawm ho. Ua siab ntev tos, nyaj ib pliag no tuaj txog lawm. Ui, koj saib zoo li tuav tuav npe tshwm ntawm kwj tse lawm ntag lauj. Xab mais lawm kwv tij. Tuaj txog lawm ces zaum zaum, zaum tsaj mas tham. Npawg Vaj Hmoob, cas zaum no neb yuav tuaj mus ntev ua luaj neb mam tuaj txog peb zos na? Yog npawg Pov Dub, wb ces tuaj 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 yuam kev tshuav rau puag tom ub lawm, ces wb paub hais tias tsis yog lawm ces wb mam li rov qab los mus Ntsib ib tug hluas nkauj ces wb mam li nug hais tias nej lub zos nyob qhov twg no ces nws mam qhia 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 ces wb mam li los tshwm ntawm nej no xwb las as. Zoo siab heev na, npawg Mab thiab npawg Vaj Hmoob na, tsawg tsawg zaus xwb peb thiaj li tau tuaj nyob noj haus li no, mas peb yuav tsum noj kom qaug haus kom tsau na. ເຈົ້າຄືບ້ານນີ້ຄືບໍ່ມີໝູ ບໍ່ມີເປັດ ບໍ່ມີສັກຈັກໂຕເລີຍຫວາ? Ua yog kwv tij, npaj nej mas sau mus lawm de, mi phab nyaj kev tais haj li. Npawg Pov Dub thiab npawg Tooj Hlau, wb twb tuaj nrog neb haus dej haus cawv tsham neb tav no lawm ces wb rov qab mus lawm na. Ntuj, deb kev ncua ntev thiab ces tsam wb mus tsis txog. Npawg Mab thiab npawg Vaj Hmoob, tag kis mam li mus los mas twb yuav tsaus ntuj lawm ne. Tsis ua li cas, heev kawg hmo no maub ib hmo xwb ces tag kis txog lawm. Xeeb, pais dim dab. Npaj ti. Npawg Tooj, txhob hais tias pais dim no mas, koj yuav tsum hais tias qhov ib dwm thaaj dua qhov pob phais no ho. Hais li koj mas hais rau cov mus pem pob tas las lawm xwb ho. Yog li ces mus zoo neb os npawg Vaj Hmab thiab npawg Hmoob. Ob niag ntawd rov qab los lawm los sav. Zaum no mas yuav tsis pub dim li lawm lauj. Dab laug.